Уе хорз эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй равдысты. Владимир Путины бардзырдмӕ гӕсгӕ полицӕйы инӕлар-майор Демьян Лаптевы снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрӕй. Абонӕй базонгӕ кодтой ведомствойы кусджытимӕ. Фӕндагыл кусы 4-5 бригадӕйы. Алы бригадӕй дӕр ис 7-8 адӕймагы. Мамысонмӕ ноджы хӕстӕгдӕр курортмӕ фӕндаджы цалцӕгмӕ бавнӕлдтой Зӕрӕмӕджы. Куыстытӕ цӕуынц цалдӕр къӕпхӕнӕй. Объект кӕд сцӕттӕ уыдзӕн, уый тыххӕй цалдӕр минут фӕстӕ. Ахуырады бӕрзӕндтӕм Змейкӕйы дыккӕгӕм скъолайы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны бындурон цалцӕг. Цавӕр программӕмӕ гӕсгӕ цӕуынц куыстытӕ, уыимӕ сабитӕн ног уавӕрты тыххӕй радзурдзыстӕм. 2024-ӕм 2026 азты Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц 47 скъолайы сцалцӕг кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ахуырадон уагдӕттӕ сног кӕныны фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Амыдта премьер Дзанайты Барис. Ныхас цыд, ныртӕккӕ цы куыстытӕ цӕуынц, уыдоныл, стӕй хӕстӕгдӕр азтӕм нысангонд программӕты архайдыл. 2021-ӕм 2023 азты регионы ӕдӕппӕтӕй ноггонд ӕрцӕудзӕн 66 объекты 4 миллиард сомӕн. Профилон бӕрнады разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ объектты фылдӕр хай куыстытӕ фесты, иннӕтӕ бахӕццӕ сты кӕронбӕттӕны къӕпхӕнмӕ. По распоряжению главы республики с 2022 года у нас идет капитальный ремонт школ на территории субъекта. 66 объектов на общую сумму почти 4 миллиарда рублей у нас 2022-2023 плановый период. До конца года все объекты будут введены в эксплуатацию. Это очень хороший результат. Наши дети получают соответственное профессиональное образование в капитально отремонтированных школах. На следующий год у нас в планах 47 объектов, поэтому необходимо также максимально взвешенно подойти к решению всех этих вопросов. Также Сергей Иванович поручал подготовить сметные расчеты по детским садам и по техникумам нашим. Это тоже работа до конца года должна быть сделана. Министерство строительства, держите все вопросы на контроле, качественно. Выполнение всех работ – это приоритет. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрӕй снысан кодтой Демьян Лаптевы. Полицӕйы инӕлар-майор у Стъараполы крайы. Раздӕр уыд мидхъуыддӕгты министрады Томскы областы управленийы разамонӕг бӕрнады кусджыты. Сӕ ног разамонӕгимӕ видеобастдзинады руаджы базонгӕ кодта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕг Александр Горовой. Мадзал архайдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. От лица главы Республики Северная Осетия Алания Сергея Ивановича Меняйло я от себя лично поздравляю Демьян Сергеевич со вступлением в должность министра внутренних дел Республики Северная Осетия Алания. Вы имеете большой опыт, не понаслышке знаете наш регион, сегодня вопросов стоит немало. Желаю вам с легкостью решать все поставленные задачи во благо нашей республики. Наша общая цель одна – социально-экономическое развитие республики и комфортное проживание граждан. Еще раз вам больших успехов во всех делах. Со стороны правительства республики оперативное взаимодействие по решению всех важных вопросов будет обеспечено. Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты закъон куыд ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ цавӕр зындзинӕдтӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ ис ацы къабазы? Ацы фарстаты фӕдыл уыд парламентон байхъуыстытӕ, амыдта сӕ Тускъаты Таймураз. Ӕмбырды архайдтой парламенты депутаттӕ, республикон хицауад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады уӕнгтӕ, зонадон ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Ныхас цыд дзыллон спорты ӕмӕ спортивон инфраструктурӕйы райрӕзтыл. Спорт царды нормӕ, зӕгъгӕ, проекты ӕххуысӕй Ӕрыдоны байгом нырыккон спорткомплекс. Рахайын кодтой 246 милуан сомы. Цӕгат Кавказы федералон зылды социалон-экономикон райрӕзты стратегийы фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн дыууӕ физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы. Сӕ иу уыдзӕн республикӕйы спортивон хъӕбысхӕсты центры бындурыл. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн дзы сараздзысты бассейн. В республике на постоянной основе ведется работа по привлечению жителей республики к систематическим занятиям физической культурой и спортом. Так, по состоянию на начало 2023 года количество занимающихся составило 233 тысячи человек. Это больше на 12 572 человека по сравнению с предыдущим годом. Одной из основных целей политики в сфере массового спорта является создание условий, ориентирующих граждан республики на здоровый образ жизни, обеспечение для них возможности беспрепятственно заниматься физической культурой и спортом. Мы наметили ряд очень важных направлений законотворческой деятельности, которые станут основой дальнейшего динамичного социально-экономического развития как Северной Осетии, так и Южной Осетии. Мы уже к этой работе приступили. Комитеты парламентов обмениваются информацией, намечают планы по работе. Уымӕй уӕлдай хицауады хӕдзары бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны спортивон ӕнтыстыты равдыст. Равӕрдтой дзы бынӕттон Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы ӕмвӕзадыл ерысты нӕ фӕсивӕд цы майдантӕ, рӕттӕ ӕмӕ кубоктӕ рамбылдтой, уыдон. Армрестлинг – один из самых популярных видов спорта в нашей республике. Какие перспективы на Олимпиаду? Будем надеяться, что включат в олимпийскую программу. Сбӕрӕг сты Хъамбердиаты Мысосты номыл литературӕйӕ премийы лауреаттӕ. Хуыздӕр ӕрыгон авторты равзӕрстой профилон къамисы ӕмбырды. Ацыд вице-премьер Тугъанты Ларисӕйы амындӕй. Ӕдӕппӕтӕй ӕркастмӕ бацыд фондз курдиаты. Номинацитӕ проза ӕмӕ поэзи, драматурги здӕхты куыстытӕ нӕ разынд. Къамисы уӕнгты хсӕн республикӕйы культурӕйы министрад, Фысджыты цӕдис аивад ӕмӕ журналистикӕйы минӕвӕрттӕ, уыимӕ литературӕйы зындгонд архайджытӕ. Преми аккаг систы Цӕрикъаты Оксанӕ ӕмӕ Бетъеты Фатимӕ. Тугъанты Ларисӕ фӕнысан кодта, ахӕм ӕркастыты руаджы ӕрыгон курдиӕттӕ разӕнгард кӕнынц ӕмӕ дарддӕр кусынц се сфӕлдыстады рӕзтыл. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Хъамбердиаты Мысосты номыл паддзахадон преми литературӕйы къабазы нысангонд цӕуы ӕрыгон автортӕн цымыдисаг литературон сфӕлдыстады фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма алыхуызон фарстатӕ раргом кӕнын мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны фӕдыл. Преми лӕвӕрд цӕуы иу хатт. Электрон тыхы къуылымпыдзинӕдтӕ тӕдзгӕ царӕммӕ уазал къластӕ ивгъуыд аззадысты. Змейкӕйы дыккӕгӕм скъолайы бындурон цалцӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Куыстытӕ цӕуынц фыццӕгӕм апрелӕй скъолайы ахуырады системӕ сног кӕныны федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Дизайн-проект саразыныл архайдтой ӕппӕт ахуыргӕнджытӕ дӕр. Сӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ уӕладзгуытӕ уыдзысты ӕртӕхуызон. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг фӕныкхуыз ӕмӕ ӕрвхуыз, фыццаг уӕладзыг та цъӕх. Ахорӕнтӕ сты сӕрмагонд къултӕ ӕдӕрсгӕ уыдзӕн ӕхсӕн дӕр. Уӕдӕ дзауматӕ ӕмӕ ифтонггӕрзтӕ дӕр уыдзысты ног. Ам ма фӕзындзӕн тир. 64 азмӕ скъола цалцӕггонд никуы уыд, ӕрмӕст-иу ӕм хи тыхтӕй базылдысты. Аивгонд агъуыстыты ахуыртӕ сног уыдзысты фӕззыгон каникулты фӕстӕ. Куыстытӕ хъуамӕ 6 ноябры онг фӕуой. Директоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тедтойты Сюзаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ ӕрмӕст сабиты нӕ, фӕлӕ хистӕрты бӕллицтӕ дӕр цард ауагътой. Раздӕр хӕрӕндон уыд ӕмбырдаразӕн залы. Ныр кӕдӕй-уӕдӕй ӕрбынат кодтой хицӕн рӕтты. Дыккаг этаж уже цӕттӕ у, ӕртыккаг этаж абон фӕвзысты линолеум вӕрд. Уырдыгӕй рахиздзынӕн первый этажмӕ. Иннӕ бон плиткӕ ӕвӕрын райдайдзысты. Столовый фӕфӕуд кӕны. Далее мастерской та почти цӕттӕ сты. Там ма афтӕ расавджысты маляртӕ гыццыл. Мӕ цӕттӕ сты уыдон дӕр. Мӕ мӕнӕ скӕнстӕм уым дӕр наливной полтӕ. Райсом иннӕ бон, иннӕ бонмӕ уым дӕр фондз комнаты ис, заливат кӕнынмӕ ӕмӕ линолеум сӕвӕрдзыстӕм. Мӕ уый дӕр уже къуыримӕ ӕрдӕгмӕ дыууӕ къуыримӕ сӕттӕ ӕвзӕрынц уый дӕр. Ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц Мамысонмӕ фӕндаджы арӕзтадон куыстытӕ, йӕ дӕргъ ӕртӕ километрӕй фылдӕр. Ӕмӕ кӕд куыстыты бӕрц дзӕвгар нӕу, уӕддӕр объектӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг. Подрядон куыстуаты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕуыдзысты афойнадыл. Цавӕр къӕпхӕныл сты ныртӕккӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ныртӕккӕ кусджытӕ аразынц фидӕны ӕнцойгӕнӕн къулӕн йӕ ӕфсӕйнаг каркас. Уый фӕндаджы иу хай дурты згъӕлдӕй, зӕйтӕ ӕмӕ лӕбырдтӕй хъахъхъӕндзӕн, дон та иуырдӕм здӕхдзӕн бетонӕй къанауты уылты. Дарддӕр райдайдзысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ӕвӕрын, цалцӕг кӕнынц хид дӕр. Ӕртӕккӕ мах стӕм фӕндагыл, кӕд цӕуы федеральный трассӕйы Транскам ӕмӕ дарддӕр Мамысоны рдӕм. Абон аразӕм фӕндаг, ӕвӕрынц асфальт, кӕнынц къултӕ. Куыст цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Уыцы иу рӕстӕг ӕвӕрынц асфальт, ӕппӕт куыст дӕр цӕуы къӕпхӕнгай, фӕндаг хауы цыппӕрӕм категоримӕ. У дыууӕ хӕххон ӕмӕ ис хӕххон бынаты. Цӕуы Транскамӕй фидӕны курорт Мамысонмӕ. Йӕ дӕргъ у ӕртӕ километрӕй фылдӕр. Нырма уал ӕвӕрд цӕуы асфальты фыццаг цъар. Сӕвӕрдтой йӕ сахат размӕ, дарддӕр бавналдзысты Дыккаг къӕпхӕнмӕ ӕдӕппӕтӕй дзы архайынц техникӕйы 18 иуӕджы. Фӕндагыл кусы цыппар-фондз бригадӕйы. Алы бригадӕй дӕр ис авд-аст адӕймагы. Кусынц боныгон, вӕййы ма хуыцаубон дӕр ацӕуынц кусынмӕ куы хъӕуа, уӕд. Объекты ӕдӕппӕтӕй кусынц 40 адӕймагӕй фылдӕр. Куыстытӕ цӕуынц къӕпхӕнгай, кӕронмӕ сӕ сӕххӕст кӕнынвӕнд кӕнынц декабры кӕронмӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Царды райхалинаг фарстатӕ сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ сӕ алыг кӕнын. Уыцы иу рӕстӕг хи ног куысты бафӕлварын. Ахӕм гӕнӕнтӕ ис хъазты сӕрмагонд практикӕты руаджы. Бакуыстой сыл Налцыччы специалисттӕ социалон фестиваль «Икигай» рӕстӕг. Йӕ нысан ӕрвылбоны царды циндзинад арын. Цымыдисаг проект рахастой Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты размӕ дӕр. Архайдтой дзы фӕсивӕд. Балет ӕмӕ бизнесӕй уыцы иу рӕстӕг архайӕн ис ӕви нӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Ацы стъолы уӕлхъус ӕхсӕрдӕсаздзыд Лакуты Николь хъӕздыгдӕр кӕны йӕ финансон зонындзинӕдтӕ. Чызг у культурӕйы республикон колледжы студенткӕ, фӕнд кӕны балеринӕ суӕвын. Балет у, царды снывонд кӕнӕн цы аивадӕн ис, ахӕм, зӕгъы чызг, фӕлӕ амалхъомады къабазы зонындзинӕдтӕ никуыма никӕй бахъыгдардтой. Я хочу научиться. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мын бацамоной, ӕхца раст куыд хъӕуы кусын, уый, ома, цӕмӕй дын дӕ бизнес ӕфтиӕгтӕ дӕр хӕсса ӕмӕ ӕхцондзинад дӕр. Фестиваль арӕзт у цыппӕрдӕсӕй 17 азы онг фӕсивӕдӕн. Ацы кары минӕвӕрттӕм уӕлдай ӕргом здахын хъӕуы. Дыууӕ сахатмӕ архайджытӕ бакуыстой финансон зонындзинӕдтыл, ныхас кодтой ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ зӕрдӕхудтыл, сфӕлдыстадон хъуыдыкӕнынадыл. Ӕппӕт архайд дӕр цӕуы алыхуызон нывтӕ ӕмӕ фыстытимӕ, хъазты хуызы. Афтӕмӕй психологиимӕ баст фарстатӕ ӕнцонӕй аиуварс кӕнынц. Архайджытӕн ӕххуыс кӕнынц хъӕзтытӕ аразӕг специалисттӕ, сты Дзӕуджыхъӕу, Ростов-на-Дону ӕмӕ Налцыккӕй. Моя цель сегодня это Абоны нысан ма у фылдӕр фӕсивӕдӕн бамбарын кӕнын, цард цымыдисаг кӕй у. Ӕрмӕст царды хорздзинӕдтӕ уынынмӕ цы уавӕртӕ хъыгдарынц, уыдон аиуварс кӕнын хъӕуы ӕмӕ уӕд дӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ ирдӕй ӕвдисдзынӕ. Сӕргонд Икигай хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой, уый у япойнаг философи, ахуыр кӕны ӕрвылбоны царды циндзинад арын. Фӕсивӕды фестиваль у социалон. Фыццаг хатт ацыд фарон сӕрды Налцыччы. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ архайджытӕн стыр хъомыс радта. Трансформационные игры это Трансформацион хъӕзтытӕ аргъау дунейӕ уӕлдай не сты, цавӕр домӕн дӕм ис, ахӕм къам дӕм ӕрхаудзӕн хъазты дӕр. Дарддӕр та уавӕр аразгӕ у нӕ профессионалтӕй. Радзурынц, кӕдӕм аздахын хъӕуы ӕргом, куыд хуыздӕр бакӕнгӕ у, цӕмӕй ардыгӕй ахизгӕйӕ дӕ цард дӕр дӕхи къухтӕм райсай. Фестиваль фӕнд кӕнынц ӕгас бӕстӕйы аразын ӕппыныдзух. Ӕстдӕсазы онг кӕуыл цӕуы, уыцы фӕсивӕд дзы архайынц лӕвар. Мадзалы ӕууӕлтӕ бӕлвырддӕр базонӕн ӕмӕ йӕм хи ныффыссӕн ис фестивалы сӕрмагонд фарсы интернеты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музей байгом зындгонд скульптортӕ Дзанӕгаты Чермен ӕмӕ Зауырбеджы номыл равдыст. Экспозици арӕзт у фыд ӕмӕ фырты дӕсгай зындгонд скульптурӕтӕн, нывтӕ, стӕй графикӕйӕ. Се сфӕлдыстад сын фенӕн ис канд музейты нӕ, фӕлӕ ма хи коллекциты дӕр. Дзанӕгаты Чермены куыстыты хсӕн адӕмты хӕлардзинад, зӕгъгӕ, цыртдзӕвӕн Дзӕуджыхъӕуы арӕзт у Ирыстон Уӕрӕсеимӕ барвӕндонӕй кӕй баиу, уыцы цауимӕ. Ӕрыдон ӕмӕ Къостайыхъӕу Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыртӕн цы цыртытӕ ис, уыдон дӕр Дзанӕгаты Чермены къухӕй арӕзт сты. Уӕдӕ республикӕйы зындгонд адӕймӕгтӕй дӕр бирӕты портреттӕ сныв кодта. Дзанӕгаты Зауырбег та уыд Беслӕны теракты амӕттӕгтӕн цыртдзӕвӕн Хъыджы бӕласы автортӕй иу. Скульпторы зындгонд куыстытӕй ма иу Намысы мемориал Дзӕуджыхъӕуы равдыст ахӕсдзӕн мӕйы бӕрц. Хочется, чтобы... Фӕнды нӕ, цӕмӕй равдыст фылдӕр адӕм феной, уӕлдайдӕр та ӕрыгӕттӕ. Скульптор ам куыд ирдӕй цӕуы ӕвдыст, афтӕмӕй йӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Аивадуарзджыты размӕ рахастам куыд нывтӕ ӕмӕ скульптурӕ, афтӕ графикӕ дӕр. Хъыгагӕн, равдыст мӕй йеддӕмӕ нӕ ахӕсдзӕн. Архайдзыстӕм, цӕмӕй йӕ адӕргъвӕтин кӕнӕм. Уадз ӕмӕ йӕ иууылдӕр зоной, нӕ республикӕ курдиӕттӕй куыд хъӕздыг у, уый. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дарддӕр та эфиры ног программӕ «Йӕ рӕстӕгыл». Хӕрзизӕр.